Le secret de sa jumelle perdue, la vérité choquante. Il était une fois, dans un petit village caché à l'ombre des profondes forêts d'Afrique, vivait une très belle jeune fille. Elle s'appelait Nia. La mère de Nia avait jadis été la plus belle femme du village. Tous les jeunes hommes rêvaient de l'épouser. Même le prince du village avait succombé à son charme. Mais au final, son cœur avait choisi le père de Nia. C'est pourquoi tout le monde considérait son père comme un homme chanceux. Les années passèrent et Nia grandit. Sa beauté surpassa même celle de sa mère. Les filles du village l'admiraient avec envie, et les garçons ne pouvaient détacher leurs yeux d'elle. Un jour, en rentrant chez elle au bord de la rivière, Nia croisa un panthère plus grand et plus puissant que tout ce qu'elle avait jamais vu. Son pelage noir brillait comme la nuit et ses yeux flamboyaient comme le feu. Nia cria de peur et ferma les yeux. Quand elle les rouvrit, la panthère avait disparu. Le cœur battant, elle courut jusqu'à sa maison. Elle raconta tout à sa mère. Celle-ci la consola. « N'aie pas peur, ma fille. C'est un signe. Il ne t'a pas fait de mal. » Mais l'image de la panthère hantait toujours Nia. Les jours devinrent des semaines. Nia commença à vivre des événements étranges. Un jour, elle faillit marcher sur un scorpion venimeux, mais la panthère apparut soudain et la prévint par un rugissement. Un autre jour, une branche d'arbre faillit lui tomber dessus, mais la panthère surgit et la sauva de la mort. Peu à peu, Nia comprit. La panthère n'était pas là pour lui faire du mal, mais pour la protéger. Mais pourquoi ? Une nuit, elle fit un rêve effrayant. Elle se vit elle-même sous la forme d'une panthère. Elle courait dans la forêt, et à ses côtés avançait la panthère qu'elle croisait toujours. En se réveillant en sueur, elle raconta ce rêve à sa mère. Mais celle-ci répondit que ce n'était qu'un cauchemar. Nia savait pourtant, ce rêve n'était pas ordinaire. Parmi les jeunes filles du village, il y avait Zola, qui commença à l'espionner en secret. Un jour, elle vit Nia avec la panthère. La curiosité se transforma en jalousie. Elle commença à répandre des rumeurs. Nia possède des pouvoirs obscurs. Elle contrôle la forêt. La panthère n'est pas sa protectrice, mais sa servante. Les murmures se propagèrent dans tout le village. Certains croyaient que Nia était maudite. D'autres pensaient que Zola inventait cela par jalousie. Mais pour les jeunes hommes, peu importait moins les rumeurs. Nia restait la plus belle fille du village. Beaucoup voulaient l'épouser. L'un d'eux se démarqua. Cato, un fermier beau et fort. Cato demanda la main de Nia. Il lui promit bonheur et rêves partagés. Nia pensa avoir enfin trouvé l'amour véritable. Les familles se rencontrèrent. La date du mariage fut fixée. Les préparatifs commencèrent. La robe fut cousue, le village décoré, tout le monde réuni. Mais soudain, la panthère apparut au beau milieu de la cérémonie. Ses yeux brillaient de colère. Les invités s'enfuirent de peur. Même Cato abandonna Nia et prit la fuite. Après ce jour, il ne la regarda plus jamais. Nia fut anéantie. Les habitants du village s'éloignèrent aussi d'elle. Elle est liée à la panthère, disait-il. Isolée, Nia trouva refuge dans le village voisin, chez Makena, une vieille amie de sa mère. Après avoir entendu son histoire, Makena dit « Nous devons tuer cette panthère, sinon elle te poursuivra toute ta vie. » Elles partirent ensemble vers la grotte où l'animal vivait. Elles trouvèrent la panthère endormie. Nia leva sa lance pour frapper, mais sa main glissa et la lame entailla sa paume.
Son sang coula sur le corps de la panthère. Soudain, l'animal trembla. Son pelage tomba, ses griffes rétrécirent, son corps changea de forme. En quelques minutes, la panthère devint une jeune fille qui ressemblait trait pour trait à Nia. Nia resta pétrifiée. Elle s'enfuit chez sa mère et raconta tout. Sa mère, en larmes, révéla un lourd secret. Des années auparavant, à la naissance de Nia, les cris de joie avaient résonné dans tout le village. Mais l'accouchement n'était pas terminé. Elle avait mis au monde un deuxième enfant. Un enfant qui n'était pas humain, mais une panthère. Elle l'avait secrètement abandonné dans la forêt sans jamais rien dire à personne. Ainsi, la panthère était en réalité la jumelle perdue de Nia. Makena éclata alors de rire comme une folle. « Je le savais. Ta mère m'a trahi. Par jalousie, j'ai fait jeter un sort. Ta sœur devait naître panthère. » Elle finit par perdre la raison. La jumelle révéla enfin la vérité à Nia. Kato n'était pas sincèrement amoureux. Il avait parié avec ses amis « Je vais l'épouser, puis l'abandonner ». La panthère avait tout entendu. C'est pour cela qu'elle avait interrompu le mariage, pour protéger Nia de la douleur. Les larmes aux yeux, Nia étreignit sa sœur. « Tu as été seule toutes ces années. Pourtant, tu fais partie de moi. » Quand les villageois découvrirent ce secret, ils furent bouleversés. Mais finalement, ils acceptèrent la jumelle de Nia. Dès lors, les deux sœurs vécurent côte à côte et leur lien devint chaque jour plus fort. Et ce conte fut transmis de génération en génération. Car il ne s'agissait pas seulement de beauté, de jalousie et de secret. La véritable leçon était la suivante. La jalousie obscurcit le cœur, mais le véritable amour trouve toujours sa lumière.